Lungdamna Lai Siangtho John a lian 14, a neu 1 pan 12 ciang. Jesu in, "Note na lungkham kei un. Pasian um unla, kei zong hong um un. Ka Pa inn sungah omna mun tampi a om hi. A om kei leh note kiangah kong gen zo ding hi. Note omna ding mun bawlkhol dingin ka pai ding hi. Pai-in note omna ding mun ka bawl khit ciangin ka omna mun uh, ka omna munah note na om theihna dingun hong pai kikin note kong pi ding hi. Note in ka paina ding mun lampi na thei uh hi," a ci hi. Thomas in Jesu kiangah, "Topa aw, nang koi-ah pai ding cih ka thei kei uh hi. Lampi bangci theih ding ka hi uh hiam?" a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Keimah in lampi ka hi a, thuman, thutak le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung thei lo hi. Note in kei nong theih uh leh ka Pa zong na thei ding uh hi. Tua a kipanin note in ka Pa na thei ta uh a, na mu zo uh hi," a ci hi. Philip in Jesu kiangah, "Topa aw, Pa hong lak lecin ka lung uh a kim ding hi," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Philip aw, keimah in note tawh omkhawm khin napi-in kei hong thei lo, kei hong thei nai lo na hi hiam? Kei hong mu mi in Pa zong a mu ahi hi. Bang hangin kote Pa hong lak in ci thei na hi hiam? Ahi zongin kei sungah om cih um lo na hi hiam? Note kianga kong gen thute keima ut thu a hong gen ka hi kei hi. Kei sunga om Pa in ama na a sem ahi hi. Keimah in Pa sungah ka om a, Pa in kei sungah a omna thu na um un. Tua bang ahih kei leh zong na lamdang ka bawlnate hangin kei hong um un. Ken a man takpi kong genin ah, kei hong um mi in ka sep ka bawlte sem ding uh a, amah in tuate sangin a lianzaw nangawn zong a sem ding hi. Bang hang hiam cih leh Pa kiangah kei ka paita ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.